ruangah amah thu thangṭha siar thei ding damnak cahnak in pe lehsaltu kan Pathian a hmin thangṭhat in um ko seh. Amen. Ka Bible cang siar dingmi kum hlun thlah zan ih Bible cang pawh ngahmi kha a si ih, khami kha ka siar ding. A thutlangpi ah Khrih tuarcia tahṭhimnak. Kuatkhat Peter bung 2 cang 24 in 25. Khrih in amah ih taksa rori in kan sualnak cu thinglamtah ah a thempih zo ruangah kannih cu sualnak ahcun mithi kan si ih dingnak sungah a nungmi kan si. Amah ih hma ruangah damnak nan ngah zo. Zin a hlomi tuu bangtukin nan rak hlo ta. Sikhalsehla atu ahcun nan thlarau khaltu le kilkhawitu thlun dingah nan zin hlonak ihsin kirter salmi nan si zo. Amen.